nika nani amathuba ufunde nomhlobo. Okokuqala, abafundi basebenza nabahlobo. Okwesibini, umhlobo ngamnye ufumana ithuba lokufunda itekisi ngokuvakalayo. Okwesithathu, abafundi mabalungisane xa omnye wabo esenza impazamo nokuthi babize izandi zegama bebonke. Mina ndiza kufunda kuqala, wena uza kufunda kwesibini. Nani nidlala nabanye kakuhle? Kudala ndinibona nidlala kakubi. Nasoloko nililisana xa nidlala. Dlalani kakuhle ninikane ithuba. Leliphi iqela eliphosayo? Lindanani kaloku, musani ukutshalana lizolinda ngapha.